Ta tiya ay natong Yesu Kristo awan iti makaamon yuray dagiti anghel sa dilangit. Tadi kitoy adda kadagiti pamanitnek a mabasa kadagiti linaon iti Biblia. Ta kinuna na digitoy isu iti papatay ket umayto ni Apong Yesu Kristo ket alaenan to ikuyog na kadagiti ululep iti tangatang ket sabten iti apo. Digitoy a pamaneknek ngay naibagbaga a mabasa iti Juan 11 iti 50. Ket di kay panpanuten a may paay kada kayo amatay ti maysa a tao gapo kadagiti umili ket saan ket a mapukaw iti sangkadagaan. Isugaan nga mapukaw iti sangkadagaan no di ket iti mapatay iso ti panaka pukaw iti anges ket isublimot laeng daytoy alasag iti daga. Tanagaputay nga rod iti tapok ket iti tapok agsubli ket dayjay sirib un espiritu iso itagpangato. Iso kung nalakalaang di kita ngayon tayo awaten iti kay papanan na ken imula tayo kadagiti panpanunot tayo digiti umiso ay papanan na. Tadi gitoy iso iti adal ngagturong sa dingato. Digitoy ada kailanadan kadagiti sorsorat linaon iti Biblia. Ta kinuna na iti umuna at Timoteo 4 iti 13 nga kinuna ni Apong Yesu Kristo agingga iti yaay ko umagawa ka iti panagbasbasa iti pamagbaga iti paninsorsoro. Iso nga digitoy iti kay papanan na tin tayo aramido ngayon tayo sukimaten ken in tayo sorsoro kadagitoy akay papanan na. Ta kinuna na iti Marcos 13 iti 32. Gam iti may mapan iti dayjay nga oras awan iti makaammo oray pay kadagiti anghel sa dilangit oray pay ti anak iti tao no dilaen ni Ama. Isu iti makaammo iti ipapatay uno pringisugdi tayo uno panukom ni Ama nga ibagbagana iso iti Dios maysa nga espiritu. So di kita kakabsat ngayon na ibagbaga, ipapaawat kada tayo no anya itirebeng ngayon tayo aramiden. Tadi gitoy iti mangibagbaga iti napudno nga in tayo aramiden. Ingganat isobli tayo iti bukod tayo abiyag. Tadi ito iti pakasubukan tayo ditoy iti anyaman nga intayo sa gabaen iti amin a banag. Tan matay iti taon awanen iti maaramid nan awanen iti trabaho. So dito iti na ibagbaga nga pamanitnik digitoy ada kailanadan kadagiti sorsorat. Ta kinuna na iti may kadua at Tesalonica 2 iti 8. Ket iti kasta may parangarang ton iti dadangkes iso apapatayin na ni Apo Isos babaen iti espiritu iti ngiwat na ket pukawen nanto babaen iti rangrang iti yaayan. So di kita apamanitnet tinna ibagbaga digitoy nga inna inyad alali idi imay iti daytoy aludo. So kadigito itin nakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study ket ingkay share kadigitoy akay papalan na ket agyamanak digitoy ning kayo baawatan digitoy balikas ngayon tayo idaldalan digitoy ket basilawan kadigiti kapanpanutan tayo anakodrupan. So di gitoy itinapod no ket kayo sa gabaen ni gitoy akay papalan na di gitoy
anak kailanadan na. Ket agyaman na kiti Dios Ama manakabalin so amin. Amen.